Þessu líka skóli byrjaðu! Ég gráast eitthvað ég búin að mesta höllu! Sjóinni í Hafnarfirði. Og með mér er samstarfskona mín, hún Hjördís Rós. Hæ! Hæ! Viltu að segja okkur frá því hvernig er í sundarskólanum í Hafnarfirðakirkju? Já, það er bara hörkustuð, mjög gaman. Það er svona kannski ólíkt mörgum stöðum, það er svona svolítið kósi. Við erum svona þéttur hópur og hérna svolítið sem krakkarnir koma aftur áttir svolítið endurinn í dag. Margir nýjir. Svo erum við bara, þú veist að það er klassíska, að syngja og dansa og hreyfa okkur eitthvað í takt. Hendur há, upp í loftið grá, teygjum okkur nær, förum upp og tær. Hoppið nú, eitt, tvö og þrjú, allir upp og fyrst, hoppið! Hvað er það við sunnudagaskólan, þú veist? Akkur er þetta þessi virð að koma þetta á sunnudögum? Já, klárlega. Það er bara stuð. Ég meina, hvað er maður að gera sunnudagsmorgnum? Hvað er það að læra? Sko. Ég vona ef það er eitthvað sem þau eru að læra, þá sé það, það sem sit ég eftir hjá þeim er að Guð elskar þeim eins og þeir eru og þau eru dýrmætt og þau hafa allir eitthvað tilgang, þau hafa fengið hæfileika, bara upp, já, svona að þau upplifi það að þau séu, þau eru sérstökt, hvert veit. Jesu nafni. Jesu nafni. Amen. Ég ætla þetta að segja meira nefnilega. Ok. Af því að, hérna, sögurnar sem við erum að segja, þó að þau kannski náðu þeim ekki alveg strax, þá vona ég allavega að þú veist, maður er að sá okkur fræjum í hjartað og svo kannski bara smátt og smátt byrja fræja að vaxa og verður einhver stærð í hjartað. Þannig að sögurnar vonandi lifa með þeim.